Eni karar proekti teklif eder Halk Topluşu hem başkan seçimneri geçirilmesinin hak mehanizmalarını bir vakıda belli etmää. Cümnä seslemeklerindän sora iniţiativa deputatlarlan bakılsın lääzım. Profil komissiyanın öndercisi Valentin Gaydarjı nışannadı, ani cümnä seslemekleri kanon iniţiativası bakılmasının önemni bir adımı. Ожидаем, что выборы всё-таки пройдут в Гагаузии. Büünkü seslemeklär Halk Topluşu oturuşunda soruşun bakılmasının önemni bir adımı. Umutlanêrız, ani dokument kısa zamanda bakılacek, nedän sora deputatlar kararlarını kabledeceklär. Yıllar boyunca Gagauziya Halk Topluşu seçimneri belli edärdi. Gagauziya Merkez seçim komissiyası da onnarı geçirärdi. Umutlanêrız, ani hepsi kanona görä geçecek. Закону Республики Молдова и уложению. Moldova Devleti seçim kodeksindä Gagauziya Merkez seçim komissiyası adlanêr nicä merkez seçim nasaatı. Cümnä temsilcilerin bakışlarına görä, teklif edilän proekt seçimneri geçirilmesinä kompromis bulêr hem vakıdı uzatmadan seçimneri geçirmää kolaylık verer. Seslemeklerin süresindä açıklandı, ani bölä soruşların bakılmasına lääzım teklif edilsinnär seçim hakları uurunda uzmannar da. Pay alannar çizgiledilär, ani herbir diişilmäk lääzım gözdän geçirilsin hem hepsi olabilmeli durumnar esaba alınsınnar lääzım. Цели слушания, они всегда предполагают, что, обсуждая с народом, вы узнаете его мнение по какому-то Seslemeklerin baş neeti halkın bakışını açıklamaa. Büünkü durumda bu dokument Halk Topluşu kararı, angısı seçim kampaniyasını geçirmää kolaylık verer. Onuştan biz bu proekti teklif ederiz. Neçin? Neçin deyni o kısaca yuridik düşünmeklerinä bizi getirmeer hem bulêr durumdan çıkış kompromisini. Пускает нас в какие-то размышления юридические, а он чётко говорит о наличии компромисса. Любой процесс, который происходит в Гагаузии, он затрагивает... Herbir olay, angısı Gagauziyada gerçeklener, o bütün cümneyä ilişer. Hem o kabledilmiş kararların durumundan Gagauziyanın hem Moldova Devletinin gelecää çekiler. Olmasın deyni yannışlık, herbir kararın önündä lääzım esaba almaa yuristlerin hem konstituţiya haklarının uurunda uzmannarın bakışlarını. Bakmayarak ona, kim bulunêr kuvettä, hepsi lääzım kanonu baksınnar. Поэтому независимо, кто находится у власти в Гагаузии, кто находится у власти в Республике Молдова, все должны соблюдать закон. Kendi bakışını kanon proektinä açıkladı Gagauziya Başkanı hem Bakannık komiteti işlerindä bakan yardımcısı Vitaliy Derevenko. O sayêr, ani regional seçimneri devlet hem region kanonnarını esaba alarak geçirilsinnär lääzım. Подзаконный акт не может быть выше законов. Kanon altında bulunan karar kanondan taa üüsek uurda bulunsun yok nicä. Bu prinţip bu kanon proektinä dä ilişer. Bu diil prost proekt, ama o bizim Gagauziyanın kanon normalarının çoyunu tekrarlêêr. Burada yuridik tavtologiyası peydalanêr. Yok lääzımnık bu proekti kabletmää. Cümnä seslemekleri süresindä pay alannar proektä görä kendi bakışlarını hem tekliflerini açıkladılar. Bundan sora proekti lääzım Gagauziya Halk Topluşu deputatları baksınnar. Anna Çebanova, Alöna Terzi, Sergey Georgiev, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.